ZICC te makaihna tawh a kibawl hih kikhopkhawmna hong pai Pasian nasem, seppih bawlpih, sia siamahte khempeuh a masa penpen in ah i Topa Jesu min tawh na khut uh hong len masa ing. Pasian thupha le daihna note khempeuh tungah a thakin hong tung ta hen. Kei ut ngel hileh tua banga video tawh thu gen a, video tawh kizop kipeh ding hi lo in ah, kei pumpi mahmah note tawh hong kihel a, note kiangah hong om a, thu kikum khawm, an ne khawm, tui dawn khawm, kikhawl khawm a om ding ka utna hi. Ahi zongin ah ka pumpi cidamna in ah tua bang ding hun pha hong ngahsak lo ahih manin ah, makaite vaihawm siamna tawh ahi thei bangbangin video panin ah thugen theihna hun ka ngah a, makaite tungah zong ka lungdamin, no hih laitaka hong pai, hong kikhawm khempeuh tungah zong lungdamna thu a thakin hong gen nuam ing. 2006 kum in ah Tedim Baptist Convention ci-in ah, Myanmar Baptist Convention, MBC in ah kipsakna hong piak ciangin, TBC sunga om Lai Siangtho sang nih, Tedim Theological College le Tedim Christian College tegel kikum in ah, bang semkhawm thei ding hi hiam, i minamte a dingin, i gam a dingin, i pawlpi a dingin bang semkhawm thei ding hiam ci-in ah vaihawmkhawmna hong nei-in, tua lakah a hoih mahmah vaihawmna ahi hun lap Zomite a ding Khristian biakna, Zomi Institute of Contemporary Christianity, ZICC ci-in hong phuankhia uh a, tua in ah om mawk lo in ah i minam sungah, i pawlpi sungah na hong semto, hong semto in tuni ciang dong a kip a kho nasepna khat hong suah manin ah Pasian tungah zong lungdamna tampi nei hi hang. ZICC in ah a kipat cil a kipan in ah ngimna thum nei a, tua pen bang hiam cih leh a masa pen in ah envisioning, muhkholhsakna, vision lakna, vision tawkna, vision kipiakna ci hi. Paunak lian 29, neu 18 ah, muhkholhna a om kei leh mite kisia ding hi ci. Tua ahih manin i pawlpi sungah, i minam sungah, i gam sungah mailam a dingin ah bang sem ding hiam, koici kalsuan ding hiam, koici tawn ding hiam, koici kihei ding hiam ci-in ah muhkholhna kisam a, tua pen khat bek muhkholhna hi loin, a mukholte in ah amau muhkholhna a lawm a gual tawh genin, khat tekin zong i muhkholhna kikum tekin a tawpna guai hi ei, i muhkholh nading, i mailam a i kalsuan zia ding hi ei ci-in ah i kupkhawm nadingin ah lunggulhna hi. Ei Zomite in ah thu i gen ciangin ah a dung a vai-in i ci a, a dung i cih ciangin ah a sau lam, a vai i cih ciangin ah a gol lam hi a. Tua bangmah in ah muhkholhna i neih ciangin ah zong a sau lam mailam ah, future mailam ah bang sem ding hi hiam, bangci kalsuan ding hi hiam, bangci tawn ding hi hiam ci-in ah ngaihsut kholhna le tua mailam a ding i tawnna, i kalsuanna ei bek hi loin a vailam ah bangci a zaisak ding a, bangci a huam ding a, bangci a huai ding a ci-in ah a dung a vai muhkholhna i neih ding kisam hi. A nihna, ZICC ngimcilna pen a masa envisioning, E1, a nihna E2, E nihna pen equipping, tuu le hei kiguatna, hiam le nam kiguatna, nasep silbawl nadingin ah, thusia lasiate do nadingin ah, thuhoih thuphate mainawtpih nadingin ah, equipping, siamna, kivakna, tempukna kisam a, tua dingin ah zong siate, Pasian nasemte, pawlpi mite, khat le khat equipping, hiam le nam, tuu le hei kiguatna equipping hi. Tua lo-in ah tu hunin, khanto hunin, IT kici, information technology a khan hunin, media a khan hunin, equip i kih kei leh mi pha zo lo ding hi hang. A thumna pen, E thumna, E3, E thumna pen empowerment, vang kisuatna. Khat le khat kituancil, kinenniam, kikaital, kikaituk hi lo-in ah, khat le khat vang a kisuan ding, vang a kipia dingte hi hang. Tu laitaka leitung bup ah mihau pen khat a kisim mihau khat in ah bang ci hiam cih leh, tu laitaka makai cih pen midangte vang piakna hi ci. Empowerment, midangte vang suatna hi ci. Tua ahih manin ah i Pasian nasep khawmna ah, i pawlpi sungah, i minam lakah, i gam sungah vang kipia a, khat le khat kisusia, khat le khat vang kidaisak, kiniamsak hi lo-in ah, Pasian na i sepna ah vang a kipia, vang a kisuan dingte hi hang. Empowerment. Tua teng ngimna ZICC in ah nei a. Tua ahih manin ah 2006 in ah hih hong kipatkhiat tak ciangin kum khat in ah Tedim Baptist Convention sunga om Pasian nasem sia siamahte 30, 30 ta a kikhel in ah, a masa 30, a kum nihna 30, a kum thumna 30, tua bangin thusin khawmna, thu kikup khawmna, seminar kinei khawm a. Vial khat a man ciangin ah a vekpi-in sia siamah khempeuh gawm khawm in ah, 2011 kum in ah Tedim khuapi mah ah kimuhna nei hi hang. Tua khit ciangin ah tun ei kiang bek hi lo ding, mundang ah zong zinkhia vakkhia in ah mi sepzia, mi omzia, mi pawlpi makaihzia i theih kul ding hi, mi inn mi lo i va et kul ding hi ci-in ah PNU Luen ah nih vei ZICC min mah tawh kinei in. Tua khit ciangin ah Tedim Baptist Convention sung bek hi nawn lo, Tedim kampau Baptist pawlpi sungah mai le mai makai dingte koici banga puah a zun a, koici banga makaih ding hiam cih i kikup khawm nop manin ah Zangkong a om TBCY biakinn ah Tedim kampau Baptist Lai Siangtho Sang Theological College a sia siamahte, Board of Trustees te kimukhawm in i mailam ding hawmkhawm gelkhawm hi hang. Tua panin ah semto semto in TBC bek hi nawn loin Baptist min pua i minam i kampau sungah tuate tawh semkhawm ni ci-in ah kisemto in tu-in ah tuni hun ciang i tunna Pasian hong lamkaihna hi cih zong i phawk dingin ah a beisa tawm khat hong gen nuam ing. Tuni-in ah kong gen nop thu thum om a. A masa penpen in ah zan deuh ma tu sawnga ZYA te makaihna tawh Baptist Pasian nasem sia, siamah makaite hong kaikhawm a, tua kikhopna zong tua bangmah in ah thu kong honna hong gensak uh a, ka gensa thu pawlkhat hong gen nuam ka hi. A masa penpen in ah Pasian nasepna ah i pawlpi, i dinpih, i makaihna ah thu lianpi nih om a, a masa pen bang hiam cihleh kilawmtatna, fellowship, koinonia, Greek kam in ah koinonia kici hi. ZYA te kiang ka genna ahih leh hih koinonia pen, kilawmtatna pen a diakdiak in ah Pasian nasem, Baptist ministers, Pasian nasemte mawh vaipuak hi deuh a, sep ding hi deuh a, tua zah mah a thupi nasep khat pen bang hiam cihleh nasepna, diakonia, service, fellowship le service, koinonia le diakonia om a. Koinonia pen Pasian nasem, hunbit a nasem, Pasian nasemte makaih ding hi deuh in, a diakdiak in ah ZICC makaih ding hi diak hi, ci-in ah ka gen hi. A nihna, Pasian nasepna, ahih kei leh midangte ading nasepna, service, diakonia pen hunbit a Pasian nasem ahi lo, thu um mite, ZYA banga i minam a dinga dianga, hata dianga, lawpa i minam le mihing tate a puah nuam, a zum nuamte a dingin ah a sep ding uh vaipuak lian pen ah diakonia nasepna hi, ci-in ah ka gen hi. A kisam pen den ciang ah kong gensuk lai ding a, tua ka gen nop pen bang hiam cihleh pawlpi tuamtuam pan a hong pai, association tuamtuam pan, convention tuamtuam pan a hong pai Baptist makai sia siamahte aw, tulai bia lian pen Pasian nasem, hunbit a Pasian nasemte sep bia lian pen bang hiam cihleh koinonia, kilawmtatna, kipumkhatna, fellowship hi, ci-a i theih dingin ah deih ing. I theihsa mah bangin ah hih kipumkhatna, kilawmtatna, koinonia panin ah Mangkam communion nekkhawmna hong piangkhia. Hih pan mah in ah community tualsung hong piangkhia, kipawlna, kizopna, community hong piangkhia hi. Kipumkhat dih cih ciangin ah i zakzak ngei, i gengen ngei, i theihtheih ngei mah bangin ah a ning a tawng a kipumkhat ding, kibangkim ding cihnopna hi lo hi. Na khempeuh a ning a tawngin kibangkim ding cihnopna hi lo hi. Unity is not uniformity. Uniform, a ning a tawngin kibang sitset ding cihna hi lo hi. Ahi hangin ah bang gen nuam hiam cihleh Korin masa a lian 12, a neu 12 pan 30 sungah thu um mite kipawlna pawlpi cih pen Khazih pumpi hi a, tua Khazih pumpi tungah khen tuamtuam om a, mit om ding, nak om ding, kam om ding, khut om ding, khe om ding, bil om ding, ei munmun tekah ei puak ding van pua in pumpi khat sunga i kithun khakna pen kipumkhatna a ci nuam hi. Tua ahih manin ah tuhun la Pasian mizat Baptist makai minthang Rick Warren in ah pawlpi cih pen kipawlna zeizai a khauhtaka kipawlna organization hi lo in ah a nungta pumpi hi. Not an organization. The church is not an organization, but a living organism, a nungta pumpi hi ci. Tua bangmah in ah, tuni in ah zong hih laitakah TBC pan, ZBCM pan, TAB pan, CBC pan, mun tuamtuam panah kikaikhawm hi hang. Kipumkhatna i gen ciangin ah hih teng khempeuh nusia in ah convention khat phuan ding cihnopna hi lo hi. Pasian hong deihsak a, i nasepna hat zaw in ci, Pasian ading teci panna hat zaw in ci, ci-a ei i lungkim leh tua thu khat. Tua lopi in ah kipumkhat nuam hang ei ci-in ah convention khat om ding cihna hi lo in ah, i omna munmun panin ah thu le la kiza-in, kikumkhawmin, vaihawmkhawmin, semkhawm dih ni. TBC te TBC ah, CBC te CBC ah, TAB te TAB ah, ahih kei leh ZBCM ama munah, ahi hangin ah hih teng tungah vaihawmkhawm, kikumkhawm in ah vaihawmkhawm dih ni cih pen koinonia kipawlna hi cih i tel sai mahmah in ah, i tel semsem nangin hong gen nuam ing. Bang hanga u khat nau khat, upna khat, tuiphumna khat, Topa khat kim lai, convention tuamtuam ah kikhen a, ahih kei leh a tuamtuam teka om kha i hiam cih hong khenkhia, hong khenkham thute, divisive factors i et ding in ah deih ing. A masa penpen a hong khenkhia, hong khenkham thu khat in ah bang hiam cih leh kual lungsim ka ci a. Tua kual, Teizang kual, Saizang kual, Simte kual, i kual, i kual in ah, gungal ah, Mangten localism, localism. Tua i kual i thupisak zawk ciangin ah a dangte tawh kipawl thei lo hi. Kual lungsim. A nihna, awsuah kampau, accent. A kammal kibangpi mah, i khua i tui hong kibat loh ciangin, zing le nitak a i kimuh nawn loh ciangin, i awsuah hong tuam pianin khua khat in khat i nei a, awsuah, accent. Tua pen i bulphuh luat ciangin ah zong kipumkhat theih lohna hong piang ahi. A thumna, dinmun, position. Ko dinmun tua, ko hoihsak tua, ko a tua cih. Tua teng i bulphuh luat ciangin ah kipumkhat thei lo hi. Ahih leh tua i kipumkhat theih loh ciangin ah, ei a teka, ei kual, ei awsuah, ei dinmun teka i om ciangin ah, a siatna bang hiam ci-in ah en lehang, a khatna, vaihawm khawm thei lo. Vaihawm khawm thei lo. A nihna, mainawt khawm thei lo. Mainawt thei lo hi hang. Khat kia a hat geugau hangin ah, i minam bupin, i pawlpi bupin, i gam bupin hat zo lo hi hang. Tua ahih manin hihte en in ah, bangci lehang puahpha thei, zunpha thei ding hiam ci-in ah i ngaihsut ding in ah deih ing. I makai, i minamte hong makaih, i minamte hong kalsuanpih, i lim i vang ahi Colonel Khen Za Mung in ah thugen khat na nei a, i kipumkhat nadingin ah kikholhkhawm theih thupi hi ci. Kikholhkhawm thei ding hi hang. Tua mah zong Khristian pawlpi makaite in ah a na kan ciangun ah, kipumkhat nangin ah kikholhkhawm theihna, staying together, kikholhkhawm theihna thupi hi na ci. Khawlkhawm nuam photphot ding hi hang. Ahih kei leh tuate pawl hong pai in ko ut dah mai ung e, tuate hong pai in ko ut dah mai ung e, hong gen ning. Leitung makaite tua bangin na om ngei hi e. 1938 kum in ah India gam Tambaram ah Christian mission, leitung bup Christian mission vai ding kikum a, kikhawmpi a kisap laitakin, tua lai-ah Germany gamah Hitler mithat, mithah ngeina a zang Hitler a thokhan pawl, tua pawl le Hitler a thokhan lo, Hitler a thukimpih lo, a do pawlpi nih in na kikhen a, German Church le Confessing Church nih in na kikhen a, tua laitakah a nih un ah makai tangmi puak tuak uh a, tua Hitler thokhante pawl na na tung masa in, Hitler thokhan lote a na tun ciang un ah Hitler thokhante pawl ciah kik uh hi. Khawlkhawm thei lo hi. Tukhawm thei lo hi. Staying together ngah lo hi. Tua ahih manin ah tuni-in kipumkhatna, kilawmtatna i ngaihsut ciangin ah a masa penpen in ah khawlkhawm theihna, tutkhawm, khawlkhawm theihna hi cih i phawk dingin ah deih ing. A nihna ah learning together, sinkhawmna, sinkhawmna. Ka thugenna peuh ah ka hel zel a, Lai Siangtho thak pawlpite pen thusinsin pawlpite hi kici. I theih pha zo e, tua zah zong zui zo khang e ci lo in ah, sin beh, sin beh, kan beh, kan beh in ah a sin totote hi hang. Tua ahih manin ah Khristian pawlpite in ah, a diakdiak in ah makaite in ah a sinkhawmte, tuni a i theih tawh lungkim lo in ah, zing ciang a mailam ah bangci ding ci a a sinkhawm totote hi ding hi hang. Learning together. A thumna ah, tua bang a i sin toto manin ah khangto khawm, khangto khawm in Pasian a dingin, Khazih a dingin, pawlpi a dingin, minam a dingin ah a khangto khawm, growing together, a khangto khawmte hi ding hi hang. Le a lina ah Pasian le minam a ding, Pasian le leitung a dingin ah na a semkhawm thei Khristiante hi ding hi hang. Serving together. Tua kahlei cial li i kalsuan ding kisam ahi. Kipumkhatna i cih ciangin ah na khempeuh ah a ning a tawng kibang ding cihna hi zenzen loin, 1517 kum a, kum pawl a pawlpi kipuahphatna Reformation, Protestant Reformation a om ciangin ah Martin Luther makaipi hi a, tun tu kum ci lehang kum 500 a cin kum hi in ah, i lawm i sanggam Lutheran te in ah pawi lianpipi leitung bup ah bawl a, kum 500 a cinna. Tua Martin Luther tawh khut kilen a na semkhawm pen kua hiam cih leh makaipi Philip Melanchthon, Philip Melanchthon ahi. Tua pa in ah tulmawh kamcin khat na nei a, thucin khat na gen a, tua pen bang hiam cih leh a thupi mahmahte ah kipumkhatna, in all essentials unity. A thupi lolote ah suahtakna, in non-essentials unity. Na khempeuh ah ki-itna, in everything love, na ci hi. Tua ahih manin ah a ning a tawngin kibang ding cihna hi loin, a thupi mahmahte ah kipumkhat ding a, i upzia, i tapidaw hihna, i Pasian pomna hong susia dingte ah kipumkhat ding a, tua lo a ning a tawngte ah suahtakna kipia ding a, na khempeuh tungah itna in hong huai ding hi cih. Tua pen Philip Melanchthon kamcin, kampau, tuni ciang dong kicing thu hi. Tua ahih manin ah kipumkhatna koinonia i gen ciangin ah, dena ka gen kahlei cial li, kahlei cial. A khatna kikhawlkhawm thei, tukhawm khawlkhawm, tutkhawm khawlkhawm theihna. A nihna sinkhawm theihna. A thumna khantohkhawm theihna. A lina sepkhawm theihna. Tua bangin ah kipumkhatna hong piang ding hi cih hong gen nuam ing. Hong pai sia siamahte, Baptist makaite, tua banga kipumkhatna i gen ciangin ah, dena ka gensa mah bang convention khat suak ni ci-in ah kitalkai a, kitawsawn gawp a om ding a gen nuam hi lo ka hi. TBC te TBC mah, ZBCM te ZBCM ah, CBC te CBC ah, i omna munmun ah om ding a. Ahi hangin ah tua teng i kilamdanna, i kibatlohna teng khengin ah a tungah Kawl lukhu khat zakkhawm thei leng a, tua panin ah i mailam ding na semkhawm thei leng cih a lunggulh ka hi. In tua ding pen mailamah, mailamah ci-in khinkhin leng zong hi thei napi-in ah, i khinkhin leh hong sau lei vei lua zel ding a, i khinkhin leh i hun hong bei ding ahih manin ah, tu tungin ah hong kikum unla. Hih ei mun teng mah a om a, na i sopkhawm theih nadingin ah bang Kawl lukhu, bang umbrella khuh leng hoih ding hiam ci-in ah nong vaihawm ding uh. I tansa, i it mahmah, i min ahi Zomi. Tua mah zong ken pammaih ka sa zungzung a. Hi thei leh tua min mah la-in ah, Zomi Baptist Union maw, Zomi Baptist Fellowship maw, ahih kei leh Zomi Baptist Alliance maw, a min ahih leh tua zahpi-in ah thakhat thu-in ka ngaihsun pah thei kei a. Ahi hangin ah Kawl lukhu khat ngeingei khukhawm a, tua nuai-ah ei mun tek panin ah na semkhawm thei hi ding, tua lunggulh ka hi. Tua ding kikum dih un. Hih hun i khinkhin leh zekai lua kha ding hi hang. In tua pen a min i bulh khit ciangin ah, a gentehna in Zomi Baptist Fellowship, ahih kei leh Zomi Baptist Union maw, a min i sak, i phuah khit ciangin ah, i sepzia ding. Kum thum simin ah khatvei kimu ni ei. Kum thum kizing luan ci ei cih leh kum nga simin ah khatvei kimu ni ei ci-in ah kimu in ah, tua taka i kikup ding leh i sep ding pen, dena ka gensa mah bang kilawmtatna koi cih ding. Pumkhat suak a, organization khat bek suak ding cihna hi lo-in, koi cih lehang kalsuan khawm thei ding. A nihna, tua pen fellowship. A nihna, thalak khawmna, inspiration. Khat kiang pan a khat in tha la a, Paul in ah Roma pawlpite laikhak ciang, kei hong pai a tha hong pia ding a ci bek hi kei veng aw. No kiang panin zong tha la nuam ing a cih mah bangin ah, en zong i piakkhiat contribution, i piakkhiat om ding. I lawm i gualte kiang pan zong i thalak hun inspiration om ding a, tua banga i neih theih nading. A thumna, thutawkna, sharing. I makaite in ah thu na kan ding a, research, thu kan behna na na nei ding a. Tuate hong hawm in, tu laitakin ah mission hih bang mi in na sem ei guai, leitung buppi ah hih bangin na kisem ei, leitung buppi ah hih gam kivei deuh ei. Tu laitaka leitung buppi in a awlmawh pen theology, Pasian thu pen hi ei ci-a na kan beh ding a, tua pen hong hawm sawn in ah thutawkna sharing hi ding hi ci. Tua ahih manin ute naute, sia siamahte, tu tungin ah hong kikum dih un. Min khat nuai-ah i hihna mang loin na semkhawm, kimukhawm, thusinkhawm ding hi hang cih zong hong gen nuam lai ing. ZYA te tungah zong ka gen a, bang hang gen ka hiam cih leh, Baptist ministers, Baptist Pasian nasemte hong ci kek uh ahih man, ZYA ten thu a ngaihsun mahmah uh hi ve ci-in ah pakta ing. Bang hanga Pasian in ah Zomite lakah Baptist mission hong tungsak masa hiam cih ka gen nuam hi. Baptist mission hong tun pen i theihsa mah bangin ah 1899 kum hi a, Zomi buppi a dingin ah tu-in ah kum 118 hi zo a. Tedim gam ah leh 1911 kum November kha in ah tu-in ah kum 107 pha khin hi. Lamdang ka sak pen, bang hanga Pasian in ah tua hun lai-a England gam pana Kawlgam ah hong sep uh Methodist pawlpi, ahih kei leh Presbyterian pawlpi, ahih kei leh amau gamkek Mangkangte mahmah zong Anglican pawlpi hi a, bang hanga Anglican pawlpi hong phut lo a, bang hanga Baptist hong tung masa sese hiam cih i ngaihsut ding dingah ngaihsut tak ka sa hi. Laibu sunga ka simkhak ahih loh hangin ah ka zak ngei thu khat om a, tua pen zong man thei, zong man lo thei, ahi hangin ah kikaih ka sa a. Tua pen bang hiam cih leh, Mangkangte in ah khamtung hong lak uh ciangin ah, hong en, hong en a Zomite ukhak, uklah gam in ah hong ciamteh in, hihte a le mahmah hih Zomite a zualsak zo dingin biakna bek om hi cih a theih ciangun ah, Methodist-te kiangah, tua hun lai Methodist pen Mandalay ah zong om a, saklamah Mawlai ciangah zong om a, Methodist-te kiangah mission hong sem dih un Zogam ah ci-in kun a. Ahi hangin ah Methodist-te in ah ko Zogam ah sep nading mission fund nei kei ung ci-in ah hong sem lo hi kici hi. Man thei kha ding hi. Tua bangmah in amau Anglican pawlpi zong sawl thei, pawlpi dang Presbyterian-te zong tua in ah Zangkong ah om khin a, hong sawl thei hi napi in ah, kuamah hong pai loh ciangin ah America gam panin ah Tuiphum Sangmang, Arthur le a zi Laura Carson hong pai in ah na hong sem in, 1911 ciangin ah Tedim ah a tenden dingin Dr. Joseph Herbert Khup le a zi Elizabeth Khup hong pai in na hong sem hi ci. Ka hih ci gelgel ciangin ah Pasian nasep zia lamdang sa hi ing ei. Pasian in ah maw, gam khat ah inntek dingin ah pawlpi khat zang a mu hi ing ei. Italy gam ah Roman Catholic pawlpi, England gam ah Church of England kici Anglican pawlpi, Scotland gam ah Church of Scotland kici Presbyterian pawlpi. Tua pen a gamgam ah, tua i gente bek ahi lo, a gamgam ah inntek dingin ah pawlpi khat ta zang a. Kawlgam ah zong Baptist-te mah hong zangin, Zogam ah zong Baptist-te mah hong zangin Baptist mission hong tung hi cih i tangthu in ah teci hong pang a, i tangthu in hong kipsak a, tua bangin ah mission nasepna mu thei hi hang. Tua banga Zogam ah Baptist mission hong tun masakna le a milip mahmah in zong Baptist-te a tam pen i hihna, angtan, Pasian tungah lungdam ko a angtan ding hi bek a, kiphatsakpih ding le i lawm i gualte, pawlpi dangte na sim lo a, thusim lo a kiphatsak ding hi lo hi cih hih mun pan ah makaite tungah hong gen nuam lai ing. i sep ding i vaipuak pen bang hiam cih leh, Baptist-te inntek i hih mah bangin ah lungsim picinna nei-in i lawm i gualte huai siamin, i lawm i gualte tawh kipawl siamin, amaute tawh khut kilen a nasem dingte hi hang cih zong i phawk dingin ah hong theisak nuam ing. Tua bek hi loin ah Baptist-te in ah pawl dangte i huai kawm mahin Mangten prophetic voice, kamsangte kampau i genkhiat theih ding kisam ahi. Gam ki-ukna politics, nainganyi ah, sipuayi ah, lawm le gual kizopna social ah, i nuntakna ah Pasian deihna tawh kituak lo a om leh Topa in hih bangin ci hi ci-a hangsan taka a hilh ngam dingte hi. A nial ngam dingte hi. I sumzon i paizonna ah hauh baih nading lunggulhin mi tu mi ta siasak dingin sumzon paizonna, guihtheih khamtheihna, tuate tawh sum i zon leh hih bang ding hi lo hi ci-a hangtaka i gam i lei a cing a kem ding Baptist-te makai in ah i lawm i gual pawlpi dangte tawh na semkhawm ding hi. Tua ahih manin hih a masa ka thugen khenkhatna hi. Kilawmtatna ah Baptist makai sia siamahte aw, makaite aw, i mawh, i vaipuak, i tavuan mangngilh kei ni. Pasian in ah ei hong zang nuam hi ci. A khatna. A nihna, nasepna, nasepna, service, diakonia. Dena thupatna lamah ka gensa mah bangin ah ZYA te kiangah hih ka nak gen hi a, no nasep ding pen hih hi hi. Koinonia no sep ding hi masa lo hi. No sep loh ding pen na sep khak uh leh i meite laingpu i khau hong kithuap ding a, mei hong kang ding a, buai ding hi hang. Tua ahih manin ah no sep ding pen koinonia hi masa lo in ah diakonia, midangte sihopna, a zawngdai pamte huaina, cimawh gentheite zato a puakna, i minampih sih le man a tuakte a luangphamna te a kipan nasep silbawl ding khempeuh pen ZYA te aw, pawlpi khat bek hi loin i minam dinpih in nang sem un ci-in ka gen a. Tua bangmah in ah ei zong i nasepna ah, tuhun kum zalom 21 sungah i nasepna ah koinonia tawh nitum bek loin Pasian ading sepkhiatna diakonia zong i sep ding hi cih tua hong gen nuam ing. Hih pen saupi gen ding ngaihsun lo ing. Bang hang hiam cih leh ZYA ah ka na gen khin a, ZYA te nasep ding a khua a khua kiphuan, a mun a mun a kiphuan, i minam sungah kiphuan, a kipat, a kipan, a kiphut ZYA te nasep ding pen hih diakonia, Khristian guanthan chin service hi cih tua i tel semsem ding ah hong gen nuam ing. A thu thumna kong gen nopna pen bang hiam cih leh, tuhun laitaka leitung bupah i kipelh theih loh ngaihsutna, a tuikhaw ngaihsutna hi a, tua pen bang hiam cih leh hun lap, modernity panin ah hun khen, post modernity a i lut hun. Kum zalom 18 panin ah hong paito, hong paito in ah hun lap, modernity khantohna hong omto, hong omto a, kum zalom 20 a bei khuan ciangin ah modernity panin ah post modernity, hun khen, post tua sung lut i hi. Bang hang tua hong gen lai hang ka hiam cih leh, lekchia bang la nang ngaihsutsak sam kei un la. Bang hang a hih hong gen lai hang ka hiam cih leh, hih in ah i Khristian nuntakna, i Khristian kimakaihna, i Khristian mission tampi hong huzap kha hi, hong sukha hi. Hun lap, modernity panin ah, hun khen, postmodernity i tun ciangin ah, a kikhelpi penpen bang hiam cih leh, thuman i cih, hih bek man hi, absolute truth, hih bek man hi ci nawn lo in ah, a dangdangte zong a man thei ahihna, relative truth. Kawlpau in ci lehang, ဓမ္မဓိဋ္ဌာန်, a man thei a, tua panin ah a dangte zong a man thei hi. Hia taka a man le a man lo i et pen hi loin a enpa ennu tungah mut kinga hi. ပုဂ္ဂလဓိဋ္ဌာန် kici. A beisa hun in ah kum zalom 20 a bei kuan ma deuh in ah, a man i cih pen absolute khat bek om a, hih a man le a dang teng khempeuh a khial hi cih tua in kipai hi. Biakna veve ah zong, Khristian biakna bek a man ahih leh biakna dang khempeuh a man lo hi, zuau hi ci. Tua bangmah in ah Buddha bata bek a man ahih leh a dang khempeuh a man lo hi pah hi ci. Tua pen kum zalom 20 bei kuan ciang i kipuak zia, i thu ngaihsut zia, i thukhun zia hi. Ahi zongin ah postmodernity, hun lap pan ah hun khen i tun ciangin ah, a man a man lo i cih pen i et tungah kinga zaw loin a enpa ennu tungah kinga hi. Relative truth hi cih tua hi. Tua ahih manin ah thuman i cih pen a na tungah om zo nawn loin ei a ente tungah om zaw ta hi. Tua in ah na tampi hong khel hi. A man i cih pen hih lai bek a om loin ah hua lai ah zong om hi. Not only here, but also there. Hua lai zong om hi ci. A beisa i leh a man i cih hih bek hi, hih hi, hih lo peuhmah man lo hi ci a, midangte nawlkhin le pampai le mawhsak. Tun tua hi nawn loin ah, a man le a man lo i cih pen na khempeuh man kim, khial kim ci om loin ah, ei et zia tungah kinga hi cih thu hi. Thuman i cih hih lai bek a om loin hua lai ah zong a man hi thei hi cih tua thu i phawk dingin ah deih ing. Seppih bawlpih, Baptist sia siamahte, makaite, hih in ah i thu tampi hong khel hi. A masa penpen ah bang khel hiam cih leh i Pasian thu pom zia, sang gen mahmah leng i theology hong khel hi. Theology cih pen a beisa hun in ah nitumna lam pan a hong pai theology hi, a man hi ei, hi ei ci a. Tun tua hi nawn loin ah ko khua ko gamah, ko mun ko kiangah, ko etdan, ko mansakdan hih bang hi ei ci-in ah a man en a en hi hang. A nihna i lifestyle, i nuntak zia hong khel hi. Hun khat lai-a man i sak civilization, khuasak nuntak, khuasak zia, hih bek man hi cihte hi nawn loin ei a zong a man hi, ei a zong a hoih hi cih. Tua ciang i makaih zia, i kimakaih zia. Khatvei lai-in hih bek makaih dan hih bang hi i cih pen tua hi nawn loin ah tun makaih zia hong kikhelin servant leadership, nasem lim banga kimakaih zia. Kikhel toto e. Tun hih zong hong hi lo, a dang zong hong om lai ding hi, tampi hong kikhel ding. Bang hang? Modernity, hun lap panin ah postmodernity hun khen ah kalsuan i hih manin ah. Tua bangmah in ah i biakpiak zia worship. Nidang in ah Baptist-te biakpiak zia pen i sangmangte in hong khunsak, leitung bup a kizang mun zaw deuh a kisa teng hong khunsak a, tua bang a pai hi hang a. Tu ciang tua bang hi nawn lo in ah mun tuamtuam pan ah a hoih, Kawlte'n kawng nu yaya, a hoih i cih teng gawm tuah in ah a zang hi hang. A zang hi hang. Nidang in ah ka neu lai-in ka khua uh ah doxology, Pasian phatna la pen tawpna la in a zang hi ung. Pasian phatna la ci lo in ah tawpna la ci mai hi ung. Doxology. Ka siapa un ah, hih zenzen tawpna la hi kei, Pasian phatna hi ci in ah sumpi apna la hong zatpih ciangin ah ka khuapihte uh pawlkhat in ah a tua la kisak pet leh a mante ciah a bingbeng uh hi. Ciah nai kei un, ciah nai kei un, man nai lo hi ci. Tawpna la i sak in ve leh, tawpna la sak in hi hang ci in ah tawpna la in a kingaihsun hi. Tua bangmah in ah kikhop, biakpiakna i cih zong mite lungsim a khoih kha penpen ding leh mite Pasian kiang a tunpih thei penpen ding a, leitung bup ah pawl dangdangte a en a zang a, tua bang a Pasian a biate hi hang. Baptist-te in ah tua bangin ah tangtawng pekin Baptist dan nei lo hi hang hi. Dan a nei pen RC-te, Anglican-te, laibu tawh amau Book of Common Prayer, a laibu sungah tua khit ciang tua hong pai ding, tua khit ciang tua hong pai ding ci-a neite hi a. Ahi hangin ah Baptist-te le Free Churches suakta takin ah nuam i sak bangin ah ciangtan pilna tawh kalsuanin tua banga Pasian a biate hi hang. Tua ahih manin ah hih modernity pana postmodernity i tunna zong i mangngilh khak loh ding, i phawk ding, i biakpiak zia, i kimakaih zia, i Pasian thuluan zia, i nasep zia, i mission nasepna nangawn hih in ah hong khu hi. Nidang in ah Khristian biakna bek a man ahih mah dang teng khempeuh sucip ding, sumai ding ci-in ah tua in ah hong makaih a. Tun tua bang hi nawn lo in ah biakna dangte ah zong Pasian thu a na omsa om a, tuate koi cih leng hih Pasian gospel tawh zom thei ding hiam cih tua pen i kanpih pen hi. Tua ahih manin ah ute naute, tangtawng a Baptist-te kalsuan zia, mitdel sialkhau le thasih bangin ah len loin, hun tawh kizui in ah bangci bangin ah i mite in Pasian thu mu thei ding hiam? I mite in Pasian thu bangci bangin ah a lungsim sungah ngah thei ding uh hiam, khansa thei ding uh hiam ci-in ah kan ding hi hang. Hih postmodernity hun lap hi lo in ah, hun khen in ah kammal khat hong guan a, tua pen bang hiam cih leh inclusivism, san theihna, huaikimna, kei a lo peuh exclusivism ci-in ah nawlkhin, nawlkhin, nawlkhin lo in ah, puasiah lo in ah, kei a lote zong a hoih om ding hi ci-a i sunglutpihna, inclusivism. Tua kammal zong i theihsa hi banah i tel semsem in ah deih ing. Bang hang hiam cih leh tua bangin ah inclusivism, kisungtumpihna, kihuaikimna om kei leh, kei a lo peuh, kei Baptist lo peuh, kei pawl lo peuh, kei convention lo peuh ci-in ah kipuasiah, kipuasiah nuam kha ding hi hang. Tua ahih manin hih zong khensiam ni cih hong gen nuam ing. Tua kong gen tengah a khatna ah Baptist-te inntek hi hang, zangkhial kei ni, zatsiam ni. Kilawmtatna a khatna koinonia, a nihna nasepna, a thumna ah hun lap panin ah hun khen, hih hun khen zong zat siam dih ni. I zat theih kei leh ei val kha ding hi hang. I lawmte a pai bangin a khan bangin na khangto ding a, ei tangciak kha ding hi hang cih zong hong gen nuam ing. A nunung pen kong kamvai khak nopna, kong gen sasa hita zongin kong gen pha nuam a, ZICC makaihna tawh tuni ciang i minamte kihuai-in Lai Siangtho sangte zong mun khatah tukhawm khawlkhawmin tutkhawm khawlkhawmna ciang i nei thei a, tun mailamah a zaizaw a i theih, i om theih nangin ah hong vaikhak phapha nuam ing. Min khat hong zong dih un. Zomi Baptist Union maw, Zomi Baptist Fellowship maw, bang maw khat, tua Kawl lukhu nuai-ah i dinmun tek panin ah pai-in khawlkhawm tukhawm dih ni. Vaihawm khawm dih ni, na sem khawm dih ni. Convention khat ah i om loin ci khang. Tua bang i om ding Pasian hong deih leh aman lam hong lak lel ding a, khang tangthu a nei pa, Pasian in ah ama hun un lam hong lak ding a, ahi hangin ah ei lunggulh pen bang hiam cih leh, i dinmun tek mah dingin, ahi zongin vai a hawmkhawm thei ding, kum thum tek khat vei, kum nga tek khat vei kimukhawm a, fellowship i sep ding pen, a khatna fellowship, tukhawm khawlkhawm, nihna inspiration, khat le khat tha kipia, a thumna kanbeh, sharing, kihawmkhawm, kanbeh. Tua teng thum a sem dingin ah vaihawm dih un. Bang hang hiam cih leh Baptist World Alliance kici a, leitung bup Baptist-te kipawlkhawmna. Kei tua takah MBC a ka sep kum thum sung General Council member in ka om a, kum nga ta tek khat vei meeting bawlin, makai bulte le kum khat khat vei na kimu in, tua takah hih bangin hih mateng ci-in ah kuamah kigakcip loin, thukanten na kankan in ah, thukanbehten na kanbeh, na kanbeh in ah, mission hi ci sep leng bangci na sa uh hiam uh guai? Tua pen va za, i gamte ka pua, leitung bapah kitua ci sep ve aw, tua ci sep leng hoih ci ve aw, sin dih ni e. Tulaitak a i theology omdan hih bang hi ei, bangci na sa uh hiam uh guai? Kikum Baptist theology i gamte ka kipua a, tua pen zat lo a phamawh cih zong hi lo napi in ah, a hoihzaw, a hoihzaw na kikanbeh, na kikanbeh in ah, man in ah, tua Baptist World Alliance sungah kihel gamte, pawlpite zekai ngei loin, tangciak ngei loin mi tawh kalsuan khawm thei hi cih zong phawksak nuam ing. Tua ahih manin tutungin tua bang a piang thei dingin thu ngenin, kei zong ka omna mun pan thu kong ngetsak ding a, hong kikum in ah hong taksuah dih un. ZICC panin ah Zomi Baptist Fellowship maw, Zomi Baptist Union maw, kalsuan ta dih ni, kalsuan uh ni, hun i khin toto leh zekai lo kha zel ding hi hang ci-in ah tua teng hong gen nuam ing. Ka gen theih sun hi hen la, a za ngai khempeuh tungah i Topa'n a thakin thupha hong pia ta hen. Amen.